Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Dis tɛm, wi kam ɔl di we na Masingbi. Yu yɛri mi fayn. Masingbi tɔŋ. Na de wi de so. Ya, na di Government Technical Institute Masingbi, GTI. Na insay di kɔmpawnd wi de so. Wi stat am na ya because it's away a little bit from the township. So wi want fɔ jɔs ɛksplɔ insay dis GTI kɔmpawnd. Dɛn wi go bak na di Kono Highway. Dɛn wi ed towards the township, Masingbi Township. Na de wi kam tide. Na Kunike Sanda Chiefdom, Tonkolili District. Na so wi kin du. Wi gi una tu, tri insay tɔŋ. Wi disapia, wi kam bak na di Northern Province of Sierra Leone. Egen, Tonkolili District, Northern Province of Sierra Leone, Masingbi Town, Kunike Sanda Chiefdom, na de wi de so. Di Government Technical Institute, GTI, wi de ɛgzit bak ɛn kam na di men Kono Highway. Luk am. GTI, Government Technical Institute. A World Bank sponsored program. Dɛn lɔk. So, a nɔ go ebul tɛl yu wetin dɛn de du de. Wi dɔn kam na di men Kono Highway, na Masingbi. Dis rod, Makeni, Freetown, Kono. Na de wi de so. Luk am, opin. A nɔ wan se, lɛ wi si ɔmɔs motoka dɛn wi gɛt fɔ si na dis tɔŋ. Bikɔs a nɔ tink i go fia. Nɔ. A nɔ tink se i go fia o. If a wan stat wit dat, se duya fambul dɛn, lɛ wi kɔnt bak. Ivin do dis na di Makeni Kono Highway, na de wi de so. Bɔt yu no se fyuɛl dɔn dia naw. Wɛl, an ambulance dɔn pas. Fyuɛl dɔn dia naw, so, so, so. Ɔlrayt. Bɔt na insay di Northern Province of Sierra Leone wi de so. Ahmadiyya Nusrat Jahan Secondary School, founded 1973. Na Masingbi yu kɔmɔt? Na dis skul yu atɛnd? We are here. Wi de na una tɔŋ. Dis na di Ahmadiyya Nusrat Jahan Secondary School, founded 1973. Masingbi. Na de wi de so. Wi kam na di Northern Province. Bikɔs rayt naw, di Southern Province ɛn di Eastern Province, na dɛn gɛt di ayɛst view na dis chanɛl. Kenema ɛn Bo. Makeni ɛn Kabala, wɛl, dɛn bin de kɔt bost. Wɛl, Kenema, dis na di SLMB skul, na Masingbi. SLMB skul, na praymari skul. SLMB Primary School, Masingbi. Yu no, Bo sɛf, dɛn nɔ disapɔynt mi ɛniwe. Bo nɔ disapɔynt mi. Bɔt fɔ rayt naw, Makeni ɛn Kabala na dɛn bin de lid. Bɔt unfortunately, Kenema dɔn ivin dɔbul dɛn. Wi de bak na di Kono Highway. Di men Kono Highway. Si motoka lod. Yu tink na mi bin se a wan stil motoka? Nɔto so? Wi de na di men Kono Highway. Faynali, wi de ɛnta Masingbi. Luk di sayn. Yu si am? Yu dɔn si am naw, so wi dɔn ɛnta Masingbi Township. Di men rod dɛn, yu ɔlrɛdi no. Di fida rod dɛn, na dɛn kin gɛt ishu. A nɔ no, di ɔda de, a bin de aks wi, was it Kissy? Yeah. Di las Kissy, a tink na da Shell kɔmyuniti. A bin de aks se, wetin na di prɔvinsis? Dɛn wi de insay di siti. Eastern part, to be precise. Wetin na di tin dɛn we de gɛt yu atɛnshɔn na ya? Usay wi de so naw? Ɛn wetin de gɛt yu atɛnshɔn we wi kin de na di siti? Wi mek a lɛft. Kallon Street. Dɛn Kallon dɛn, dɛn se na una strit dis. They've been promised light. So di layt pol dɛn, dɛn ɔl tinap rayt naw. It's a promise. Wi op se in a not too distant future, Masingbi sɛf go gɛt layt we dɛnsɛf go bost ɔf. Bɔt fɔ rayt naw, na di pol nɔmɔ dɛn gɛt fɔ de luk. Being hopeful se wan de kebul dɛn go pas pan dɛn pol ya, we go mek dɛn os dɛnsɛf go layt 24 hours. Jɔs lɛk Feredugu. Nɔto so? Wi de na ya. If yu bin wan si di pipul dɛn, luk dɛn o, wi dɔn mit dɛn. Bikɔs mostli, we wi kin kam na di prɔvinsis, wi nɔ kin si pipul dɛn so. Bɔt Masingbi tɛl wi se, yu nɔ go si motoka o, bɔt yu go si wi. Triple A lɛf. Na di makit. Dɛnsɛf se dɛn gɛt smɔl Luma, nɔto lɛk da big wan we go na Feredugu. Dɛn na di piti yon na in dɛn gɛt. Si am? So na in mek yu si se, you see a lot of people, a lot of movement at the market. Wi wan disayd usay wi fɔ go. Bɔt stil, stil, wi go mek lɛft. Dɛn tɛl wi se wan skul de ɔp ya. Wan skul de ɔp ya, mek wi kam chɛk am awt kwik. Yu si di skul dɛn we wi dɔn pas? Si di pol dɛn ɔl, ɛn? Aw yu si di grinri? Aw Masingbi ol ɔp? Ɛn? So misɛf tink. They got it. Nɔto so? Hey, dis na Alusine Memorial Primary School, founded 2006. Alusine Memorial Primary School, founded 2006. Na in dis. A si sɔm sayn, a nɔ no if dɛn stil de on construction or what not. Bɔt wi stil de kɔntinyu. Na insay di township of Masingbi, na de wi de so. Northern Province, Sierra Leone, Kunike Sanda Chiefdom, Tonkolili District. Yeah. Nɔ wɔri yu. Wi de ya. One town after the other, one chiefdom after the other, one district after the other. Explore with Triple A go bring ɔltin na ya till the mission is accomplished. fɔ sho di ɛntaya Sierra Leone. Nɔt ivin a vilej go lɛf. One village after the other go be shown on this channel. So help us God. Ɔlso, yɛ, Dadi Gɔd go ɛp wi. Ivin if Triple A nɔ de, dis mishɔn fɔ bi kɔmplit. It's a desire that I want to see. Da tɛm de, Salon gɛt Guinness Book we dɛn sɔpoz fɔ put mi de, di pɔsin we dɔn sho di ɛntaya kɔntri. Wi nɔ gɛt Guinness, so na Maltina wi gɛt. Wi put am na di Maltina buk. Se di man we plan fɔ sho di ɛntaya kɔntri, so dat wi ɔl go si usay wi nɔ ɛva go wit. Dis i kam to pas. Ivin rayt naw wi de tɔk, wi fyuɛl, ay, na bɔy pikin. Wi de bay rayt naw Jebu, 25,000 leones. Bikɔs di gas steshɔn dɛn, fɔ wan rizin, dɛn disayd se dɛn nɔ de sɛl. So jɔs imajin o, June 2022, na wi de tɔk so. Just in case yu kam 2030, 2050, fɔ kam wach dis vidio. June 2022, wi bay Jebu 25,000 leones per litre. Wɛl, sun, yu no se wi gɛt fɔ gɛt di nyu mɔni, nɔto so? Yu go si am na dis chanɛl fɔs. Yu go si am na ya fɔs, bo. Di nyu mɔni. Wi go tray. If wi le wi an de kwik o. Wi kɛr di nyu mɔni na ya. Wi go tray fɔ bay wit am. Lɛ wi si wetin di ɛkspiriɛns luk lɛk. Bikɔs on the 1st of July 2022, wi de gɛt di nyu leone we de kɔmɔt frɔm 1,000 leones to 1 leone. Fɔ yu fɔ bi a millionaire naw, na Salon. Ay! Rayt naw, yu sɔpoz fɔ gɛt 1 billion leones fɔ mek yu go gɛt 1 million leones by the 1st of July 2022. Dis na di bare. Na Masingbi dɛn bare so. Wi stil de. Yu dɔn de lan di mɔni, ɛ? Ɔ yu de tawa se yu nɔ de lan am? Lan am o. Lan am ya. Yu nɔ go se G-Star nɔ bin tɛl yu. Fɔ yu yon gud, lan di nyu mɔni. Bɔt i nɔ at. 1,000 leones go bi 1 leone. So 2,000 go bi wetin? Nɔto 2 leone? 10,000 go bi wetin? 10 leones. Nɔto so? Aha. Oke, lɛ wi go ɔt mɛntal. If 10,000 na 10 leones, 100,000 na wetin? Nɔto 100 leones? 1 million na wetin? 1,000 leones. Oke. Wi wan kam ɔp Hospital Road. Bɔt wi de lɛf am fɔs, wi de kam na Chinese School. Nonkoba Road. Nonkoba Road na in wi de so, Chinese School. Way dɛn kɔl am Chinese School sɛf fɔs? Ayda na Chinese man dɛn bil am ɔ na Chinese man dɛn de atɛnd de. Masingbi, way una de kɔl am Chinese School? Oke. Bɔt lɛ wi go si di Chinese School fɔs. Nonkoba Road. Na de wi de so. Wi intrɛstɛd fɔ si di skul we dɛn de kɔl Chinese School. Pol dɛn stil de ya. Mi, a wan biliv se mebi na Chinese pipul dɛn kɔnstrɔkt am fɔ se wetin de kɔmɔt na Masingbi. Mebi na pat ɔf di corporate social responsibility na in mek dɛn kɔnstrɔkt am. Ɔ wetin dɛn de gɛt na ya? Wetin dɛn de tek? Ɔ mek dɛn kam bil skul na ya? Ɔ na jɔs pat ɔf dɛn gud at? If yu sabi, comment below. Comment below, yeah, if you know. Nonkuba Road. A de wi de so. Checkpoint. A taya sɛf. Oke, wi dɔn mit wan checkpoint fɔs. Padi, una opin fɔ wi lɛ wi pas de. So wetin una sɛt checkpoint fɔ? Yu gɛt sɔm yu man dɛn de rayd bayk, dɛn yu gɛt sɔm yu man dɛn we sɛt checkpoint. Oke. Nonkuba Road. Wetin so impɔtant na dis rod fɔ mek wi mit bayk checkpoint? Anyway. Wetin? Another checkpoint. Another checkpoint. Ɛn dis checkpoint in gɛt polisman. I ivin rich a minit frɔm da ɔda checkpoint to dis wan. So, de ya, if na ya yu kɔmɔt, tɛl wi ba. Bikɔs i luk lɛk se dis ples so impɔtant dat i gɛt tu checkpoint back to back. Di fɔs wan na soso yɔŋ man dɛn de de. Di sɛkɔn wan, wi si wan polis wit yɔŋ man dɛn. Naw mit ɔp motoka o, bikɔs so na fɔ di bayk dɛn. Ɔlrayt. Nonkuba Road, yu luk impɔtant na Masingbi. We yu si gɛt tu checkpoint back to back. Anyway, di wan dɛn de de rayd, di wan dɛn de de man checkpoint. So, I guess wi dɔn rich na Chinese School. Oke. I luk mɔdan. I luk recent. Bɔt way dɛn kɔl am Chinese School? O, i gɛt nem sɛf pa. Alhaji Baikuru Memorial School, Secondary School, Masingbi. Alhaji Baikuru Memorial Secondary School. Mebi a gɛs na di chif na Masingbi. A gɛs so. A want fɔ biliv se na di chif na Masingbi in nem na in dɛn gi am. Bɔt dɛn de kɔl am Chinese School. So a want fɔ biliv se Chinese people, whatever they are getting from this land, as part of their corporate social responsibility, na in dɛn tek bil dis skul in honour, ɔ dɛn dedicate di nem to the chief of this particular town, we na Masingbi. A want fɔ biliv so. Ɔ if yu no pas mi, comment. Then we all learn together. Poles dɛn still standing. Wi op se sun unasɛf go gɛt, ya? Wi de ritɔn bak. Wi de na da strit we gɛt tu checkpoint back to back. Yu si, we wi rich na di makit eria, na in gɛt krawd, nɔto so? Makit eria na in gɛt krawd, but just look here. Look the cloud, look the green, the quietness. Hey! Oke. A go fit se nɔmɔ aw a si da makit eria, na so a go mit ɔs. A dɔn kam bak na di chɛkpɔynt. Na lɔ pas de ya. Na tɛnki. A kɔntinyu fɔ man di chɛkpɔynt ya. Wi de kɔmɔt bak aw wi tek kam insay Nonkuba Road. Oke. Wi dɔn mit di ɔda chɛkpɔynt bak. Dɛn put am dɔŋ fɔ wi wan, lɛ wi jɔs go ahɛd. I luk lɛk se pipul dɛn de aydɛntifay di kamɛra rayt naw. Ɔmɔs pipul dɛn de pan da bayk de? Hey! O, tri ɔ fo pipul dɛn. Bayk sɛf, yu de si in yon. Sɔm man de go na jɔnkshɔn, sɔm man na makit. I gɛt dis lɔng waka fɔ waka. Wan, tu, tri, fo, fayv pipul. Ɛn dɛn fayv de pan di bayk. Motobayk. Bia o. Aw yu si di sin na ya? Aw yu si am? Oke. Na so misɛf si am. E, luk motoka de kam. E, wi dɔn si wan motoka. Wi dɔn si wan taksi. Ey, di bayk dɛn na dɛn gɔvan na di prɔvinsis. Na dɛn gɔvan. Na mek i kin izi fɔ lɛ dɛn no wi we kam waka, we wi kin kam wit motoka. As wi rich de so, dɛn no se, a, tren ya dɔn kam. Na yanda i tap. Ɔlso. Ɔrayt. Dis na di rawndabawt. Wi stil de na Masingbi. Ɔspitul Rod. Di rod we de lid to di ɛlt sɛnta. A tɛl yu se wi bin wan pas de jisnɔ, bɔt naw wi disayd fɔ go ɔp yanda fɔs. Wi go na Chinese skul, naw wi de kam na di ɔspitul. Na di Ɔspitul Rod dis, we de lid to di ɔspitul. Dis na ɛlt sɛnta. Dis is smɔl. Bɔt ɛniwe, na Masingbi dɛn ɔspitul dis. Una nɔ gɛt ambyulans? Ɔ i nɔ de, i nɔ pak ya. Oke, lɛk fɔ lɛ wi si ambyulans pak we wi rich na ɛni ɛlt sɛnta na di prɔvinsis. Una nɔ gɛt? Masingbi Ɔspitul ɔ ɛlt sɛnta. Ɔlman dɔn go na makit. Bikɔs na jɔs fyu pipul yu de si. Di praymari skul de ɔp ya, di RC Primary School, na Masingbi. Na di praymari skul dis. RC Primary School. Yu si da fayn os yanda? Di paramawnt chif na in os da wan de. PC Baikuru Kanagbaro Sanka the Third. Na in na di paramawnt chif ya, Alhaji PC Baikuru Kanagbaro Sanka the Third. Na in gɛt da fayn os de. A tɔk am jisnɔ, we wi go na Chinese skul. A tɛl yu se na di paramawnt chif, nɔto so? Na in os dis. Oke. Wi dɔn si. So we a kam nɛks tɛm we a wan tap, a no se di chif go ebul fɔ lɔj mi, nɔto so? Dis na di fil. Masingbi dɛn fil, dɛn pleyin fil. Dɛn yon big fil, na in dis. I nɔ de fa frɔm di PC in os. Ɛn skul de, na skul yu de si yanda so. MPN Preparatory Primary School. Bɔt yu si di fil, ɛ? Na Masingbi. I like the trees. They're still standing tall. And the cloud, even though na ren sizin rayt naw, ɛ? A nɔ tɔk kwik lɛ ren nɔ kam de. So wetin dɔn kapchɔ yu maynd na Masingbi? Frɔm we wi stat? Ɛ? Dɛn se dis rod ya na Fil Rod. Gi wi o. Di rod we de lid to di fil. Se wetin na dis rod in nem? Na Fil Rod. So wisɛf jɔs mek ɔp se, a wɛl, na in de lid to di fil. So na Fil Rod. So we yu bigin si pipul dɛn, wetin kam na yu maynd? Fɔ se wetin? Makit de nia ya? Wi go sun fɛnɔt. Bikɔs na makit na in wi de si bɔku pipul dɛn. We wi go insay di tɔŋ prɔpa, wɛl, ɛn dɛn pipul dɛn na pas dɛn de pas. Ɛ? Oke. Wi de na Fil Rod. Pol dɛn stil stand tɔl. Wetin yu want? Yu nɔ want natin? Oke. Prɔblɛm nɔ de. Ɛ? Wi kant wet fɔ we Explore with Triple A go dɔn bi wɛl non. We de go na dɛn tɔŋ dɛn so, na pipul dɛn go de kɔl fɔ wi se, "Aha, una kam." Na dɛn go de yearn fɔ want fɔ lɔj wi. Ɛn luk dɛn fayv pipul dɛn pan da bayk. Luk dɛn bak. Dɛn fayv pan di wan grin bayk. Na yu gɛt dis bayk na tɔŋ, luk am o. If yu bayk de Masingbi, na fayv pipul dɛn lod de so. Wan dɔn kam dɔŋ. Wi dɔn kam bak na di men Kono Highway, Masingbi. Na di polis post, di polis steshɔn na in de bifo wi so. Ɛ? Wi kɔntinyu. Usay wi dɔn rich so, Makeni de na wi bak. Makeni ɛn Fritɔŋ, na wi bak i de. Kono de bifo wi rayt naw. Ɛ? Makeni de biɛn wi, Fritɔŋ de biɛn wi, Kono de bifo wi. Wi stil de na ya. Men Kono Highway. Una bin se una sɛn mɔni fɔ mi. Na a kam fɔ kam kɔlɛkt, bɔt di bank lɔk. Yoni Community Bank, Masingbi Loan Desk, Main Kono Highway, Masingbi. Oya, na fɔ Trust. O, oke. Yoni Community Bank, dɛn se na di loan desk dis. Mi bin want fɔ kam kɔlɛkt. Wi fil se una sɛn fɔ mi, bɔt if na Trust una ala, a go Trust? Nɔ. A nɔ want Trust. I gɛt sɔm fyu pipul dɛn na ya. Dɛn se ya, dɛn de kɔl am checkpoint. So wi aks se, oke, dɛn kin mek checkpoint ya na nɛt? I se nɔ, bɔt na so nɔmɔ dɛn de kɔl am, checkpoint. Dat na wetin di bayk man tɛl mi. If na Masingbi yu kɔmɔt, wetin yu no bɔt checkpoint? Way dɛn de kɔl yanda checkpoint? A want fɔ biliv se at one time, dɛn bin de mek checkpoint de. Tɛm bin de we dɛn kant jɔs kɔl am checkpoint witawt no checkpoint. Mebi rayt naw, checkpoint nɔ de de egen. Bɔt fɔ lɛ i gɛt da nem de, dɛn bin de mek checkpoint de. Bɔt anyway, di bayk man se, o, a aks am se dɛn de du checkpoint na nɛt, i se nɔ. So dis na di checkpoint we nɔ gɛt checkpoint. Dɛn ɔl de insay naw de mek checkpoint insay. Dɛn lɛf di men rod fɔ kam du checkpoint. Ɔlrayt. Wi de kam na di TDC skul. Na di rod dis we de kɛr wi go na di TDC skul. Na insay di tɔŋ wi de so prɔpa. Yu si aw rilaks i bi? Sɔmtɛm wi yearn fɔ dis kayn ɔf layf. Bɔt oya, jɔs nid a besik wan, e? Layt, wata. Also, gud ɔspitul. Di rod, wɛl, na di prɔvins, ivin usɛf go fɛn lɛ dɛn gɛt gud rod, bɔt dis rod nɔ as bad as, sabi, e? Usay wi las kɔmɔt? Nɔto so? Dis rod nɔ as bad as yanda o. Yu gɛt layt ɛn wata ɛn ɔspitul. Sɔmtɛm yu jɔs kam, jɔs rilaks, gɛt an izi layf. Also, tru tru, gɛt an izi layf. Layf nɔ wan yaba. Gɛt yu wan smɔl gadin biɛn yad. Plant yu pɛpɛ. Na wata wɛl land de. Na TDC skul. Ɔp di il. Oke. So na TDC Primary and Secondary School. Na NaCSA na dɛn bin fɔnd dis prɔjɛkt fɔ TDC in primary and secondary school. Dɛn gɛt skul dɛn na ya o. Oke. Ɔmɔs skul wi dɔn go so frɔm we wi stat dis waka? Dɔn go fyu, nɔto so? Bɔt dɔn fɔgɛt se wi de na di Northern Province, Tonkolili District. Kunike Sanda Chiefdom. Na de wi de so. See how beautiful it is. Wet o, na kichin. O, na bia wi lɔ pas de. That's the beauty. Also, that's the beauty though of living na dɛn eria ya. Also, na ya di rod wi pas. Dɔn kam bak. Wi dɔn kam bak, wi stil de insay di tɔŋ. Kwayɛt, pisful, a want fɔ biliv. Na so wi gɛt fɔ stɔp ɛn aks dɛn mami dɛn, una gud, ship fɔl. No wahala, ɛ? But it's quiet though. Una de tɛm we wi kam. In most places, na di provinces, not like the district headquarter town dɛn we yu already know. Bɔt lɛk dɛn wan ya, ivin do Masingbi sɛf na big tɔŋ, na big tɔŋ, bɔt yu nɔ kɔmpia to lɛk Bo, Kenema, Makeni. Wi dɔn kam bak na di Kono Highway. A tɛl yu jisnɔ se na NaCSA, ɛn se na dɛn du di reconstruction of TDC Primary School. Reconstruction. Hey! A bin se di skul bin dɔn fɔdɔm. NaCSA, una tɛnk yu. At least di pipul dɛn ebul gɛt say fɔ sɛn dɛn pikin dɛn go bak. Wi de kam na di ɔda say naw of Masingbi. Ɛn se dis rod de lid wi towards Mike Thomas Secondary School. A tɛl yu se dɛn gɛt skul na ya lɛk. Mike Thomas Secondary School. Si di ren we kam, ɛ? Di pol dɛn stil stand tɔl. Hopefully, dɛn go gɛt am sun. A tɛl yu naw, wisɛf wi de kam lɔj we wi kam. Nɔto so? Bayk man dɛn bizi ɔp ɛn dɔŋ. A min, dɛn gɛt tu chɛkpɔynt yanda. Stil de. Masingbi. Kwayɛt. Kunike Sanda Chiefdom. Masingbi Township, Tonkolili District. Dis wi bayk man na di tɔnin in lɛk. E, a nɔ maynd wi o. Na so wi kin rich na ɛni tɔŋ, wi de aks udat go tek wi arawnd we sabi di tɔŋ gud wan. Negotiate di prays, ɛn wi bigin fɔ ɛksplɔ. Stil de. Another checkpoint. Una opin fɔ wi de. So dis na di third checkpoint we wi dɔn mit ɔp. Wetin wit ɔl dɛn chɛkpɔynt ya? Sɔm ɔf una yɔŋ man dɛn de rayd di bayk. Sɔm ɔf di yɔŋ man dɛn mek chɛkpɔynt fɔ kɔlɛkt mɔni. Luk am de kam wit in buk ɛn pɛn. So wetin una de du wit di mɔni? Triple A nɔ aks. Dɛn gɛt fɔ go put osusu. So dat de, a min mɔti go yɛri ya. Abeg de ya. Ɔkay, saya ya. Mike Thomas Secondary School. Na in dis. Mike Thomas Secondary School. Na in yu de si so. Si am, ɛ? Oke. Wi dɔn tray, wi de kɔmɔt bak. Yu si di land we i de, ɛ? I gɛt inɔf. Oke, de una put dɔŋ fɔ wi, lɛ wi pas. Una put dɔŋ do. Una tɛnki. Wetin dɛn kin de kɔlɛkt dɛn mɔni ya fɔ? And guess what? Di bayk man dɛn, na di pipul dɛn bak dɛn go de pul dɛn mɔni de frɔm. Bikɔs dɛn gɛt fɔ pe na chɛkpɔynt. Yu gɛt fɔ buk, yu gɛt fɔ rɛjista. Dɛn gɛt buk ɛn pɛn o. Nɔto dɛn de mek rod. Na fɔ se dɛn gɛt asosieshɔn. Udat de kɔlɛkt? A no se dɛn de du am na Fritɔŋ, bɔt a want fɔ ɔndastand na ya. So we polis ol dɛn, na dɛn de go bel dɛn? Ɔrayt. Nɔ wɔnda we di yɔŋ man dɛn nɔ wan go egen na fam. Nɔ so? De kɔlɛkt. Yusɛf. Mi de na chɛkpɔynt, a de kɔlɛkt mɔni. Wetin a de go du na fam? Bɔt a lɛk Masingbi do. I don't think say it's that populated. Or am I getting myself carried away with just, ɛ? Wetin wi de si so? Bikɔs dɛn ɔl de na makit de, na in se yu nɔ tink se di ples ful ɔp. Oke. Yu we no mɔ bɔt Masingbi de, tɛl mi. Ɛn mek yu kin lɛk fɔ rid di kɔmɛnt sɛkshɔn. So wi ɔl de lan. Ɔlso, bɔt yu no se na insay Tonkolili na de Masingbi de, nɔto so? Ɔrayt. Ɛn yu no se na di Northern Province. Wi dɔn kam bak na di Kono Highway. So dis tɛm, wi dɔn tɔn bak. We min to se, Kono de biɛn wi, Makeni ɛn Fritɔŋ de bifo wi. Jisnɔ, Makeni ɛn Fritɔŋ bin de na wi bak, Kono de frɔnt wi. Yu si man lod bayk? Ye. A nɔ no aw lɔng di bayk dɛn de las na ya. Na di jɔnkshɔn dis bak, da wan we wi bin de waka jisnɔ, chɛkpɔynt. We nɔ gɛt chɛkpɔynt, na di jɔnkshɔn. Chɛkpɔynt we nɔ gɛt chɛkpɔynt, na di jɔnkshɔn dis wan. Na de wi de so. Oke, wi dɔn pas. Di saynpost we yu de si bifo yu so, i se nɔ fɔgɛt Goodness Fisheries. So a gɛt se na dɛn de gɛt dɛn fish frɔm. Nɔ fɔgɛt Goodness Fisheries. Nɔ lay o. Way yu wan fɔgɛt? So di pol dɛn ɔl rich na di men rod ya. Dɔn tray. Kono Highway, Masingbi. Dis wi de gi una ɔltin. Ɔltin yu de yɛri. Na in Explore Chipole. Dan de na Fa Marie Conteh Plaza, na in dɛn de bil so. It's an investment, you know. Fa Marie Conteh Plaza. Wi op se we una dɔn, una sɛf kɔl wi o. Lɛ wisɛf kam na di plaza. Yɛs, Masingbi. Fa Marie Conteh Plaza. Na in dɛn de wok ɔn so. That's a good investment wit di we aw simɛnt, ayɛn rɔd, na bɔy pikin rayt naw na Salon. If yu nɔ bin dɔn bil, e, a fɔ tray o. Smɔl smɔl. I se nɔto wi ɔl de bil. Sɔm ɔf wi na rɛnt na wi de rɛnt. Nɔto wi ɔl de bil. Sɔm ɔf wi na rɛnt. So una bil nɔmɔ. Una we de bil, wi de kam rɛnt. Oke, wi dɔn yɛri. Bɔt if yu dan de de kam na yu maynd smɔl smɔl. Bildin matirial, aw i bin tan few years ago, nɔto so i de naw o. So if you can now, please do. Se, una bay, wi de kam bay. Bikɔs sɔm ɔf wi famili dɛn, if wi put dɛn in chaj, bɛtɛ nɔ go kɔmɔt de. Yu nɔ yɛri am na mi mɔt. So sɔm ɔf wi, na bay wi de bay. Ɔ sɔm pan wi, wi kam put tu, tri blɔk, wi go fɛn am, wi kam bak, wi put tu, tri blɔk. Ɛni aw yu wan du am, no place like home. Na yu de gɛt di bod o. No, seriously though. No place like home. Bus stop. Dɔn si am, ɛ? Na di men jɔnkshɔn dis na Masingbi, di men jɔnkshɔn. Di biznɛs, dis na dɛn yon central business area. Yu wan put am distrikt? Go ahead. Nɔ yɛri am frɔm mi, bɔt na di central business area dis na Masingbi. Lɛ wi chɛk dɛn awt, man. Lɛ wi si. Yu gɛt di gas steshɔn oba yanda. Lɛ wi si wetin de go ɔn ɔp ya. Makit de ya bak. Of course, bikɔs yu nɔ gɛt di central business area, yu nɔ gɛt makit. Yu fɛn awt se dis makit difrɛn frɔm yanda. Ya, yu gɛt motoka dɛn pak na ya. Oke. Yu gɛt big lɔri dɛn. So wɛn di guds dɛn kam, a tink na ya dɛn de kɔnt am, ɛ? Oke. Yu want kasada, yu want banana, wetin yu ala bay? Mango. Wetin na mango tɛm? Wi nɔ gɛt mango ad ɔp na Salon. Yu want Laberu, Big Cherry, Shipton? Uswan yu want? Ɛ? Masjid. E, na ston i ston yu, man. Na so dɛn de yan na ya. E, Masingbi, na so una de yan? Fɔ pik di ston ɛn ston di uman. Yɛ. Yu nɔ go se sɛf na Triple A mek ɔp am. Yu nɔ si am? Wɛl, riwaynd am, lɛ yu si. Aha. I pik di ston, na i sɛn am pan di uman. Oke o. Nɔ ivin na so dɛn de yan na ya. Wi de Makule Road. Makule Road, Masingbi. I just love the laid back of the township, you know. A lɛk am. Yɛ, yu no se di air nɔ dat polluted. Yu go say ɔl de, de kɔl nem. De kɔl nem. Wɛl, seriously, yu no se ya, di air nɔ dat polluted lɛk Freetown. Wɛl, a bin wan se na flat grɔn ɛvriwia, bɔt dis sɛf nɔto bɛtɛ il. If dɛn kɔmplen bɔt il na ya, sɔpoz se a de kɛr dɛn. A no usay fɔ kɛr dɛn go if dɛn wan kɔmplen bɔt il na ya. Nɔto so? Bɔt wi dɔn tray do. Wi dɔn kam bak na Kono Highway. Wetin bring yu kam na ya fɔs? Have you subscribed? Yu nɔ subscribe yet? Seriously? So yu kam na ya, yu nɔ subscribe, yu de wach. Ah, oke. Wi mɔs du sɔntin we go mek yu klik da subscribe button. It's free. Wi stil de na Masingbi. Dis na di Kono Highway. Yu si, ɛn? We dɛn de yan uman na Masingbi, na ston dɛn de sɛn pan. Way, a nɔ no. Bɔt yu si am. Ɔ na mak i bin de mak am fɔ anɔda tɛm. Ɛn? Yu nɔ yɛri frɔm mi. Ya, na Masiaka Street. Na Easy Solar dɛn ɔfis da wan de. Bɔt wi stil de. Subscribe, share the channel, bring more people on board, like, comment. Ya? Aw wi go insay, na so wi de kam kɔmɔt bak na do. If yu dɔn de wit wi frɔm di stat sote usay wi de so, tɛnki. Nɔ fɔgɛt se wi gɛt a mission na ya fɔ sho di ɛntaya kɔntri na dis chanɛl. Ɛn wi want dis chanɛl fɔ bi di nɔmba 1 YouTube channel fɔ Sierra Leone content. Yusɛf kin mek dat apin, nɔto so? Bring more people on board. Lɛ wi ɛnjɔy Masingbi. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Usay wi kam insay so, a dɔn tɛl yu. Na so wi de tek kɔmɔt bak na. Enjoy the rest of Masingbi.